Málefni flóttamanna hafi verið mikið í umræðinu upp á síðkastið, þá sérstaklega flóttamanna frá múslimaríkjum. Við ákveðum að prófa að lesa ákveðna setningar út úr ákveðnu riti og spurja fólk hvað þið fyndist það. Við sögðum þeim að þessar setningar væru þessari bók, Kóranum. Þeir eru raun og veru að setningarna voru allan tíman úr þessari bók, Biblíunni. Þannig að mér langaði svolítið að lesa nokkur orð upp úr þessari bók fyrir ykkur. Þetta semst Kóraninn, trúarit múslima. Og mér langaði semst að fá ykkar viðbrögð við þeim orðum sem standa í Kóraninn. Hvað ykkur finnst þetta? Og leggist maður með karlmanni sem kona væri, þá fremja þeir báðir viðustíkt. Þeir skulu lífláttnir verða, blóðsug hvílir aðeim. Hvað finnst þeir svona texta? Ég náttúrulega á bara ekki til orð. Þegar tveir menn í áflugum og kona annars hleypur að til þess að hjálpa manni sínum úr höndum þess, slær hann og hún réttir út höndina og tekur hreðjar honum, þá skalt þú höggva af henni hendina og eigi líta á hana væðara auga. Hvað finnst þér svona skrif? Mér finnst þetta náttúrulega bara alveg skelfilegt. Ég bara verið svona pínu sorgmætt og mér finnst þetta bara ljótt. Konan á að læri kyrþey í allri undirgefni. Ekki leyfi ég kona að kenna eða taka sér vald yfir manninum heldur án að vera kyrlátt. Eins skulu þér, eigin konu, vera undirgefnar eigin mönnum yðar. Og leggist maður með karlmanni sem kona væri, þá fremja þeir báðir viðustig, þeir skulu lífláttnir verða, blóðsök hvílir á þeim. Þetta grínast ekki. Þegar tveir menn í áflogum og kona annars hleypur að til þess að hjálpa manni sínum úr höndum þess, slær hann og hún réttir út höndina og tekur hreðjar honum, þá skalt þú höggva af henni hendina og eigi líta hana væðar auga. Hvað finnst þér þessi orð? Þetta grínast ekki. Nei, þetta stendur. Já, ég á dætur. Ég meina, hvað getið sagt? Hvað finnst þér fólk sem hefur þetta í sínu trúariti? Já, dætur. Þannig að ég vil ekki þetta fyrir þarna dætur mín. Allt sé ekki svona í Biblíunni líka einhverstaðar. Gæti trúa því. Ég veit ekki hvað þú segja, þetta náttúrulega bara gömul skrif, náttúrulega kannski bera merki þess tíma, auðvitað maður ekki sammála þessu enga veginn, en þetta kannski svolítið kemlíkt eins og gamla kristnin var líka í raun og veru. Þannig að ég held þetta, ég ætla ekki að flokka múslima eftir þessu, alls ekki. Þegar tveir menn í áflogum og kona annars hleypur að til þess að hjálpa manni úr höndum þess, slær hann og hún réttir út höndin og tekur hreðjar honum, þá skalt þú höggva af henni hendina og eigi líta hana væðar auga. Hvað finnst ykkur trú sem að hefur þetta í sínu trúariti? Brútal. Já, bara svolítið eftir á. Já, þetta svakalegt. Þú ætla bara byggt af einhverjum afbrýðisum karlrembu einhverju sem hefur verið að búa til þessi rit. Sýnist mér nú bara. Ég myndi að hann ekki vilja vera partur af þessi trúabræðis. Já, ekki séns. Hvað finnst þér þessu orð? Ég finnst það náttúrulega bara sjúkt. Hvað finnst þér að svona hluti séu í trúariti? Þetta bara mjög arsnalegt. Mér finnst það. Hvað finnst þér að svona setninga séu í trúariti? Þetta náttúrulega sko alveg út í hött. Og konur séu svona rétt lágar í þessum löndum, það bara sko ekki meira skapi. Hvað finnst þér að þetta sé í trúariti? Þetta sama vitli svona í gamla testamentinu. Telur þú að þetta sé, fólk sem trúir þessu, það sé hættulegt? Ég myndi líka ekki beint halda allir sem eru múslimar trúi þessu, alveg eins og það eru margir kristnir sem lesa bæði testamentinu og eru ekki sammála miklu sem í því. Telur þú að fólk sem hefur þetta í sínu trúariti til að það sé hættulegt? Já, mér finnst það. Mér finnst þetta bara skelfilegt og ég held að sé bara mjög hættulegt. Finnst þér að það sé hætta af fólki sem að trúir svona? Já. Teljið þið að fólk sem að hefur þetta skrifaði sínu trúariti sé hættulegt?
eðlilega. Myndir þú segja að þeir sem hafa þetta í sínu trúariti, myndir þú segja að vera hættulegir? Öðrisi. Já, ég meina, þetta aðhlynnist ekki því sem ég sé út í lífinu. Finnst þér að fólki sem að hefur svona hluti í sínu trúariti, telur að það sé hættulegt? Já, eða fylgir þessu sem að stendur þarna, þá er það sannarlega hættulegt. Telur þú að stafi öryggisætta af fólki sem að hefur svona skrifað í sínu trúariti? Já, auðvitað, það getur ekki verið annað. Telur þú að það stafi hætta af fólki sem að hefur þessi orð í sínu trúariti? Já, ég get trú að því. Myndurðu telja að veri ógn af þessu fólki að myndu koma til Íslands sem að hefur þessa trú? Vá, þetta er, já, ok. Ég, veistu það? Já, ég er ekki alhafa, en þetta vekur hjá mér ótta, þannig að ég segi bara já. Þannig að fólk sem að hefur sem sagt í raun og veru þessi orð í sínu trúariti, það eru raun og veru stafar öryggisætt af þeim? Já, ég myndi halda það. Ég myndi ekki vilja að dætu mín að væru í tengslu við svona trú, bara. Þannig að þú myndir ekki vilja að dætu þín að væri í tengslu við fólk sem hafði þetta í sínu trúariti? Nei, ég vil það ekki. Myndir þú geta sagt að það stafi öryggishætta af fólki sem hefur þetta í sínu trúariti? Já, alveg sannarlega. Þannig að það stafar öryggishætta við það að fólk sem hefur svona hlut eins og ég var lesu fyrir því í sínu trúariti? Að það stafar öryggisætt af þeim. Já, alveg, algjörlega. Ef að fólk sem hefur þessi orð í sínu trúariti, ef það flytur til Íslands, myndur þú telja Íslendingu stafi ógn af fólki með þessum orðum í sínu trúariti? Já, ég myndi telja það. Myndi þið þykja sanngjarnt að dæma alla þá sem að hafa þessa trú að dæma á alla eftir því sem ég er að lesa upp? Það er náttúrulega bara bullandi vitleysa, alveg sem að dæmir ekki alla íhaldsmenn eins og þessi hefur spiltir. Þannig að þú myndir ekki vilja dæma alla eftir þessum setningum? Alls ekki, sko. Konur áttu líka að setja þá þögglar í kirkju í kristnindóm og maður dæmir ekki eftir því. Hvað myndir þú segja við mig ef að ég myndi segja við þig að þessi orð sem ég var að lesa núna upp fyrir þig væri ekki úr Kóranum heldur Biblíunni? Ég væri ekki til þess. Myndir þér bregða ef ég myndi segja við þig núna að orðin sem ég var að lesa upp núna eru raun og veru ekki úr Kóranum, heldur úr Biblíunni? Nei, það sem ég sagði á hana, það eru alveg mjög, mjög svipað að myndi finna í öllum öðrum trúaritum og þeir eru skrifuð fyrir fokkinn mörgum árum. Og þetta er orð Guðs með hendi manns og hendi mannsins er gramspilt, þeir eru að kemur að því að túlka eitthvað. Myndi þér bregða mikið ef að ég myndi segja við þig að þessi orð sem ég var að lesa núna upp úr væru ekki úr Kóranum, heldur úr Biblíunni? Algjörlega. Ég náttúrulega hef ekki lesið Biblíuna. Þannig að ef þetta væri upp á Biblíunni þá væri ég bara, oh my god, hvað erum við að kenna okkur, sko? Myndi þeir bregða núna, ef ég myndi segja við þig að orðin sem ég var að lesa núna eru ekki úr Kóranum, heldur úr Biblíunni? Nei, ég myndi ekki bregða. Ég held ekki. Ég, veistu það, ég bara, nei, ég geti vel trúið. Og þetta er úr Biblíunni, já. Þetta er úr Biblíunni? Já, einmitt. En myndi ykkur bregða, strákar, ef ég myndi segja við ykkur núna, það sem ég var að lesa fyrir ykkur, er ekki úr Kóranum heldur Biblíunni? Kemur ekki vart. Já, það er mjög hissa, já, það er mjög. Hvernig myndi þú bregðast við því, ef ég myndi segja við þig núna, ég hafi ekki verið að lesa úr Kóranum heldur úr Biblíunni? Hvað sagðið? Ef ég segði við þig núna að orðin sem ég var að lesa hér upp núna fyrir þig væru ekki úr Kóranum heldur úr Biblíunni. Þá myndi segja að vera að plata mig þegar þú tókstum upp í Kóranum sagði þetta er úr hún. Nákvæmlega. En raun og veru er þessu orð sem ég var að lesa upp eru beint úr Biblíunni. Shit, man. Hver væri þín viðbrögð ég myndi segja við þig núna að þessu orð sem ég var að lesa núna upp væru raun og veru ekki úr Kóranum heldur úr Biblíunni? Mér þetta ekki ótrúlegt, en já, það er hrikalegt, sko, og það getur vel verið að þetta sé úr Biblíunni. Þetta er úr Biblíunni? Já, en þá segir að manni að, þú veist,
trúabrögð eru bara ekki góð, sko. Maður bara fylgja sinni samfæringu og ekki orðið það meir. Myndi þeir bregða ef ég myndi segja við að það sem ég voru að lesa núna fyrir þig upp væri raun og veru ekki í Kóraninum heldur í Biblíunni? Já, Biblíu, það sendur ekki Biblíu. En ég vil segja við að þetta er beint út úr Biblíunni, hvað myndirðu segja við því? Ég myndi segja að það var ljúaði. Ég myndi sína að hér er beint úr Biblíunni sem við höfum og við erum raun og veru búin að snúa þessu við að þetta er beint úr Biblíunni. Já, þá verið ég ekki kristinn maður. Myndi ykkur bræðastrákar, ég myndi segja við ykkur að það sem ég voru að lesa núna upp fyrir ykkur, væri raun og veru ekki úr Kóranum, heldur úr Biblíunni? Nei. En guðmi góður ef þetta er í Biblíunni, þá bara, það þarf að fara að bjarga okkur. En myndið þið ekki að sangja þetta, ég myndið þá segja bara, heyrðu, já, af því þú ert kristinn, þá ert þú að trúa á þessi viðbjörslu orð. Myndið þið að, enga megin. Myndið þú vilja vera dæmdur eftir þessum orðum Biblíunar? Nei, ég myndi ekki vilja vera dæmdur eftir þessum orðum Biblíunar. Myndið þú vilja láta dæma þig eftir þessum orðum? Nei, ég veit ekki. Og þið telur þið að einnig ósangjant þá dæma aðra eftir öðru? Það er það, mjög ósangjant. Og passar enga veginn, nei. Myndið þið vildi vera dæmdir eftir þessum ummælum? Nei, ég myndi ekki vilja það. Alls ekki, sko. Þannig að þið finnst ekki sangjant að aðrir er að dæma þá aðra eftir orðum í þeirra trúaritum? Nei, þú átt að koma fram í aðra eins og þú vilt að aðrir koma fram í þig. En myndið þið vilja þá, sem ókristinn og hvernig sem er, myndið þið vilja vera af útlendingum eða öðru fólki, myndið þið vilja vera dæmdir af þeim frá þessum orðum? Alls ekki. Nei. Nei. Nei, alveg augljóslega ekki. Algjörlega og ég veit að maður er fljótur að, þarna var ég fljót að dæma og svona, en ég, mér, veistu það, ég trúiði því alveg, þetta gæti verið biblíðin.